Уехали в Абсагаян. Эти негатарсанары сахаспордун уруйдур, кюсвох, джулуребен спортсмены кайгакнатыр соруктах айлына. Автордар Виктор Туманов, Владимир Федоров, Абсага уета болбудой дулараттан канаттамыт, аттах суллах спортсменныргар алгыс быгытнан анатылар. Мейк нелегетин түрүттәх татта ытык сирин сөбүлән 200 доңыз тубут кескилого уянын музыкага уячыта. Жордантан тақсарыға маты пайбыт білдейлэг мелодист Виктор Туманов. Сақа спордын өрегой дүйір бұ икі сырыта. Ол күрдің маңнайғы атақонютын ұруйдур ұрытын Кыра Уола Руслан Туманов. Осколог олургар сүрбетю цылғыстата кәлібетақ рекорды қоғарбытыттын өрен сұруй бұтын. Сақа республикатын атақонютын федерацияты сәңәрен өрегой ұрытын серінен ұлым бұтам. Онтан бұ дойдутын ақтылғанын кен тұттутын білдерер үйе білуі қапсағайы ден ұрыға, матып сұры ертуғынан әти олуын ойынға дойдум ақтылғаны ден кенсерін тәрие сұрыттағыны келбіт. Мен ұлығым, мен кен тұттуым ден санаңнан салайтаран Виктор Викторович концерттен келбіт үбі, хүрбекке тұхын жаны манчарон еларын өйір фондаға ұқпуд. Беге үйе білуі ден чақчы қапсағай ұйата, қапсағай дойдута. Болар дейханы бұн, онықтан қанықтағаны ұлыс мәлдәспеті бұлы. Онтан үрі тұрларын Виктор Туманов күтуеті мәйік нәлеген олықтауға Владимир Федоров сұрый бұд. Кені үйе әбіліттен сүйістен тақса қапсағай спордың мастардара үйінен тақсылара, Алты Төгіл Федерация Кубағын ұлылара, Манчарон юларгар 5 Төгіл Хамандандан бастабыттара әлбәғай тәрден тұран, ұлығым қапсағайын тойырыры бұлғытшы бар болықтақ ден санаңынан салайтаран сұрый бұд. Өйігінен көйбат кеменен қолыбыр етірігі әйелігін хетен бір кәпсеттеге бейіктер меқа тұллары олыддылар, онан мелодия тағыста дейбіті. Виктор Туманов, Владимир Федоров, үйе білу қапсағай генералыргар, үйе білу сақа сірекен тұттар бұғастыры күттілақ, қотын бүлітелі студия клип олан бүтін бүкіндерге сүрақтанары бұланынар. Бұры манчарон юларын кемігер үгістігі хілін, баржын өйгір санатығар қалын, сақа спордың өрі тұтар оғыстан түспет бір бастың үрі болу ден сарбақтанмад. Татьяна Потапова, Александра Адамов, сақа телевидениеті үйе білу.